Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелориг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. Ялсамане юьйцуш ду вай. И хьалаца, иза ялсамане даха кечам барехь а Дала тавфикъ лойла вайна. Бакъдолуш, дуьйцург хьалоцуш берш, нагахь санна дуьйцучу хенахь хьалоцуш валахь хьо, ийман диллина ву хьуна. АллахӀ Дела хьо везаш ву хьуна, Делан Элча хьо везаш ву хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма дуьйцург хьо хьалоцуш вацахь, хьан дог а шена тӀехь дуккха а болх бан безаш, дуккха а цӀандан дезаш, дуккха а сакхталш дӀаяха дезаш ду хьуна. И дийцинарг хьа ца лацаре бахьана цхьаъ ду аьлла-кх, Дела вевзаш хила болуш болчу наха, иза хӀун ду те аьлча, цо деш хила долуш долу къинош тӀехь дукха хилар ду аьлла. Цундела хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза. Со хьалоцуш вуй те Дала дуьйцург? АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлларг ша хьалоцуш вуй те? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен маттехула, шен уммате дӀааьлла хила долуш долу цуьнан суннаташ, цуьнан весеташ, цуьнан амранаш хьаоьцуш вуй те со? Аьлла, хӀораммо шена хьесап дан деза-кх. ХӀунда аьлча кхана догӀучу къематденахь: «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت», бохучу хенахь тӀаьхьа хир ду-кх: «Ай сан Дела, ай сан Дела, юханехьа со дуьнен чу вахийтахьара ахь, ас дика Ӏамалш йийр яра, юха цкъа дуьнен чу вахийтахьара ахь ша», бохучу хенахь. АллахӀ Дала боху: «ХӀан-хӀа, аьррина хир ду, цхьа а юхавойтур волуш вац вай». Цундела хӀокху дуьнен чохь вай йина хилла хӀокху кӀезиг хенан чохь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург, хьуна вала орца хир волуш вац хьуна, ахь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург цхьаллиг цхьа хӀума. Вай дуьйцуш дара ялсамане кхоалгӀа, тӀаьхьа хьалхале дакъа дийцина, тахана чекхдоккхур ду вай хӀара. Иза ялсаманен чохь долуш долу ниӀматаш дуьйцуш, цу чу цхьацца хьелаш дуьйцуш, вай ницкъ кхоччуш барамехь, мелла а цуьнан сурт хӀотто гӀерташ, и цуьнан кечам бархьама, и дуьйцуш хьадогӀуш дара вай. Сийлахь волу АллахӀ Дела вайга мича кхойкхуш ву те аьлча: «والله يدعو إلى دار السلام». АллахӀ Дела ву-кх вайга эцу хӀусаме кхойкхуш, эцу ялсаманен, ша массо а вочу хӀуманах, ца дезачу хӀуманах маьрша йолуш йолчу эцу ялсаманен кхойкхуш ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела вайга. «ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». Шена дукха везарг, шена дукха везарг иза нисво-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала нийса хила болуш болу некъа. Эцу ялсамане боьдуш хила болуш болу некъа нисво-кх АллахӀ Дала шена лууш верг. Лууш верг мила нисвийр ву аьлча, шена дукха везарг нисво-кх. Нагахь санна эхартан хьо кечам беш валахь, Далла Ӏибадат деш хьо валахь, мунепикъ нах, дукхах болуш болу мунепикъ нах гӀопал хилла, бийшина Ӏачу замангахь хьо гӀуьттуш валахь, АллахӀ Далла хьалха хьо сужудаш деш валахь, кхаъ бу хьуна, АллахӀ Дала шена тӀе тавфикъ делла, АллахӀ Дала шена тӀе беш хила болуш болу некъ, эцу ялсамане чу ваха хьакъ хила беш хила болуш болу некъ хьоьга бевзаш бу хьуна, юха а тӀаккха АллахӀ Далла сужуд делахьний, АллахӀ Далла шукур делахьний. Ай бусалба нах, дуьнен чохь бусалба стага, ийман дина хила волуш волу муъмин стаг уггара, цуьнан лаам, цуьнан чеккхе мичахь хила езаш ю те аьлча, иза цуьнан чеккхе ю-кх АллахӀ Дела реза вар. Вай чеккхе массеран цхьа хӀума хила дезаш ду-кх, АллахӀ Дела реза вар. Вовшах реза дац ца, цхьаъ реза вац ца хеташ, цхьана хьалха дика кӀант хила ца хеташ, АллахӀ Дела реза вар. Цул тӀаьхьа эцу ялсамане чу даха гӀерташ, эццахь хила езаш ю-кх вай чеккхе. «وهل تعلمون عباد الله ما أعلى نعيم الجنات؟» Ай бусалба вежарий, вайна хаий те эцу ялсаманен чохь долуш долу ниӀматех, оццул чӀогӀа хин долуш долу и ниӀматаш, вай дийцина хила долуш долу цхьа кӀеззиг дакъа хилахь, кхин да дац вайн кхин дийца хаа ца хиъаш. ДӀа а дахана и ялсамане вайн гича бен вайн кхетар доцуш, вуно чӀогӀа, тӀаккха, АллахӀ Дала а, Делан Элчано ма-аллара, цкъа а бӀаьрга гина а доцуш, цкъа а лера хезна а доцуш, и адаман иштта делира, вуьшта делахьара ма хаза хир дара бохуш, адамо цкъа а хьесап дина а доцуш, даккхий шен ниӀмат шен чохь хин долуш йолу и ялсамане. И дерриге ниӀматаш дицдийр долуш цхьа ниӀмат ду-кх цу чохь, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу ниӀматан кхача дойла вай. ХӀун ду те аьлча, иза дер ду-кх сийлахь волу АллахӀ Дела эцу ялсаманен чохь гар ду-кх. Цуьнал доккха хӀума хир долуш дац-кх. Оццул даккхий ниӀматашкахь хила болуш болу ялсамане охӀлангахь берш, оццул чӀогӀа даккхий ниӀматашкахь болуш болу уьзуш, и АллахӀ Дела шайн гар гойтучу хенахь, АллахӀ Дала ша гучуваьлча шаьшка лайшна гойтучу замангахь и дерриге ниӀматаш дицлур долуш ду-кх царна. ХӀунда аьлча цуьлла сийлахь, дезий хӀума доцу дела. فرؤية المؤمنين لربهم في الجنة هي التي تنافس فيها المتنافسون. АллахӀ Дела гаре кечам хьан бина те аьлча, дера бина а, и АллахӀ Дела реза вахарш дуьнен чохь къахьоьгуш хила болуш болчара, эцуьнгахь, эцу тобанахь хьой хилархьама къахьегалахьний, эцу тобанахь хьой хиларгахь тахана хьайн дуьнен чохь воллуша Ӏибадат дарца кечам белахьний. Къуръано а, суннато а билгалдина-кх, ийман диллина хила болуш болу нах, уьш ялсамане чу баханчул тӀаьхьа, царна сийлахь волу АллахӀ Дела гург хилар, АллахӀ Дала Ша царна гойтург хилар. وعلى ذلك أجمع الصحابة والتابعون ومن بعدهم من أهل الهدى. Эттехь массо а сахьабийший а барт хилла, Къуръан чуьра, суннати, пайхамаре бат йогӀуш шайн хаза а хеза, эттехьа массерий барт хилла, царна тӀаьхьа баьхкина хила болуш болу табиӀинший барт хилла, иштта баккхий а имамший, Делан гергарчу церий массерий барт хилла хӀума ду а, ялсамане чу бахана хила болуш болчу нахана сийлахь волу АллахӀ Дела гург хилар. АллахӀ Дала царах дойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: «وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة». Оцу ялсамане чу бахана хила болуш болчу нехан яхьаш хир ю хьуна АллахӀ Дела царна гучуваьллачу хенахь, цхьа гуттар а хьайна дукха дезаш хила долуш долу хӀума гинчу хенахь, хьан юьхь кхаьъне хуьлу-кх, ша тайпа хуьлу-кх, кхоьлина ма ца хуьлу иза, самукъадаьлла хуьлу-кх иза. Хьан самукъадалар хьуна гина хила долуш долу хӀума, эцо, и хьуна дукха дезарехь, и ца дезарехь, хьан юьхь хьагойтуш ду а, ткъа гуттар а хьуна дукха дезаш хила долуш долу хьайн хӀума гинчу хенахь, хьо вела къежий, гуттар а кхаьъне хуьлу-кх хьан юьхь, къегина хуьлу-кх хьан юьхь. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху-кх, Ша гайтинчу хенахь, Ша Шен лайшна гучуваьллачу хенахь, церан яхьаш тӀех боккха а шайга беана чӀогӀа самукъадевлла хир ма ю церан яхьаш. «إلى ربها ناظرة», шайн Деле хьуьйжуш хир ма ю уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу тобанах дойла-кх вай. Цул тӀаьхьа боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون». И АллахӀ Дела гург хилар, АллахӀ Дала Ша гойтург хилар цхьаъ бух бара вай. ШолгӀа бух хӀун бу те аьлча, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтина хила болуш болчу нахана АллахӀ Дала Ша гойтург ца хилар кхин цхьа аят ду вайна. ХӀан-хӀа, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу денахь, оцу эхартахь Ша гарах Ша бух тухур бу уьш, Ша гойтур вац царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцуьнца вайн билгал долу, имам ШафиӀис ма-аллара: «لما حجب هؤلاء في السخط دل على أن أولياءه يرونه في الرضا». ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах, имам ШафиӀис, хӀорш Дела оьгӀазвахар бахьана долуш, юкъахь пардо а хӀоьттина царна АллахӀ ца гарах терра, Делан гергара нах, АллахӀ Дела реза вахийтуш къахьегна хила болуш болу нах, царна и гур ву, хӀунда аьлча и реза вахийтуш уьш къахьегна дела цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «للذين أحسنوا الحسنى وزيادة». Дуьнен чохь, «للذين أحسنوا», дуьнен чохь дика Ӏамалш йина уьш, дуьнен чохь хаза хин долуш долу Ӏибадат дина уьш, дуьнен чохь шен дегӀан лаамийн долу а дина, шен бӀаьрса, шен метте, шен хазаре, шен дего, ойла, массо а хӀуманна долу а дина, АллахӀ Дала, Делан Элчан суннато ма-бохху, цу тӀехь нисвала гӀерташ къа а хьоьгуш, дика Ӏамалш йина хила волуш волу стаг, АллахӀ Дела реза вахийтуш къахьегна хила волуш волниг а, цуьнан шен гергахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и ялсамане ма ю цуьнан, хазниг ма ду цуьнан, «وزيادة», кхин сов даьккхинарг ма ду цуьнан аьлча, цигахь лууш дерг а, хазниг а ялсамане ю, «الزيادة», кхин сов даьккхина ма ду цигахь аьлча, массо а Делан Элчано тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан маьӀна даьккхина, и сов даьккхинарг ду аьлча, цигахь лууш дерг а АллахӀ Дела гар ду цуьнан аьлла. АллахӀ Дела гур ву цуьнан аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا دخل أهل الجنة الجنة». Ялсаманин охӀла ялсаманин чу даханчул тӀаьхьа, беркате хила волуш волу, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эр ду-кх цаьрга: «تريدون شيئا أزيدكم؟» Ша хӀинца кхин хӀумма сов даккха лаьий шуна аьлла. Оцу ялсаманин чохь оццул даккхий ниӀматашкахь уьш дӀакхаьччу хенахь, шай-шай ялсаманин чу уьш дӀатарбелча хенахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала кхойкхур ду-кх цаьрга: «Кхин хӀумма сов даккха лаьий шуна ша?» ТӀаккха оцу ялсаманин охӀлано эр ду-кх: «ألم تبيض وجوهنا؟» Я АллахӀ Дела, цхьана нах юьхьӀаьржа хуьттучу хенахь тхан юьхьаш кӀай йи-кх ахь. «ألم تدخلنا الجنة؟» Цхьана нах жоьжахатен чу оьхучу хенахь, жоьжахатен чу хьалха даха, ялсаманин чу дахийти-кх ахь тхо. «وتنجنا من النار», жоьжахатен хьалха дахийти-кх ахь тхо. Оха кхин хӀун сов даккха доьхур ду хьоьга, элира. «فيكشف الحجاب», тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала шена а, шен лайшна а юкъахь долуш долу пардо дӀаоьцур ду-кх, и дӀадоккхур ду цо. Ша гучувер ву иза АллахӀ Дела эца ялсаманен чохь болуш болу шен лайшна. فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم عز وجل. Эца ялсаманен чохь долуш долу дерриге ниӀматашел сийлахь хетар ду-кх царна, и АллахӀ Деле шаьш хьовсар, цул а деза а, цул а дукха дезаш хӀума хир дац-кх эца ялсаманин охӀлана, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية, цул тӀаьхьа Делан Элчано хӀара аят хьадийшира-кх: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة, аьлла. Хьайр Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даьккхина ду и маьӀна. Кхин тӀаьхьа бохуш хилла болуш болу имамаш, кхечара даккхале хьалха Делан Элчано цуьнан маьӀна билгалдаьккхина, дуьнен чохь АллахӀ Дела реза ву-гӀерташ къахьегна хилла болуш болчарна ялсамане хир ю, кхин сов даьккхина, иза хир ду аьлча, Делан Элчано цуьнан маьӀна даьккхира, и сов даьккхинарг иза АллахӀ Делагара ду царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша гойтучун долчарах дойла вай. Иштта кхечу хьадисангахь, Ӏабдуллахь кӀант Джарир бохуш пайхамаран сахьаби ву, Дела реза хуьлда цунна: كنا جلوسا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Делан Элчанца хевшина Ӏаш дара шаьш. فنظر إلى القمر فقال. Цул тӀаьхьа иштта хьакхетта, сирла хьакхетта, буьззина хьакхетта бутт бара. Вайн Делан Элчано элира: إنكم سترون ربكم عيانا كما ترون هذا لا تضامون في رؤيته. Дела, сийлахь волу АллахӀ Дела, шу ялсаманен чу даханчу хенахь, хӀинца хӀара бутт гарах терра къегина хьакхеттачун гуш хила болуш болу, и бутт гарах терра эца кеппара къегина АллахӀ Дела эца ялсаманен чохь гур ма ву шуна аьлла. فبينما أهل الجنة في نعيمهم, хьесап деш хила долуш долу де дӀа а даьлла, де аьлча и хан дӀа а яьлла, эца халонашех хьалха а бевлла, сурт тӀе эццахь хьаца хьаболу нах, эца тӀай тӀехула дехьа болчарна жоьжахатин чу оьгучу хенахь, эццахь кӀелхьара а бевлла, эца ялсаманин кевне а бахана, Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша уггар хьалха ялсамане шена хьайоьллур ву ша, ша а метта яӀ неӀаре тӀегӀур ву ша, тӀеваханчу хенахь неӀ хьаеллар доьгӀур ду ша, ялсамане Ӏалашъеш хила долуш долу малайкаш эр ду, мила ву аьлла. ТӀаккха Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ву-кх, Мухьаммад ву ша аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялсамане Ӏалашъеш хила долуш долу малайкаш эр ду-кх, хьол хьалха цхьанне хӀара неӀ хьан ма еллахьний аьлла, омра дина дара шаьш, марша вогӀийла хьо, Делан Элча, аьлла, дуьххьара вай Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, неӀарш хьа а йоьллуш, Делан Элча уггар хьалха чу а волуш, иштта ялсаманен чу гӀур болуш бу, эца ялсаманин охӀланах берш. Юха а сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла-кх вай. Иштта иза эца чу баханчу хенахь, массо а халонашех, баланашех хьалха а бевлла, эца чу бевллачул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀо йина-кх, эца ялсаманен чу ваханарг ша юха араваккхар вац аьлла. Эца чу баханчу хенахь цаьрга кхойкхур ду-кх, цхьа кхайкхам бохур бу цаьрга, ялсаманин охӀла. إن ربكم تبارك وتعالى يستزيركم فحي على زيارته, сийлахь волчу АллахӀ Дала шу хьошалгӀа кхойкху, дуьллалашний АллахӀ Дела волчу хьошалгӀа аьлла аз дохур ду цаьрга. ТӀаккха цара эр ду-кх: سمعا وطاعة, АллахӀ Далла муьтӀахь ду шаьш, АллахӀ Делан омра хезаш ду-кх шаьш аьлла, эца АллахӀ Дала шен билгалъяьккхина хила йолуш йолу цхьана меттиге а, эца ялсаманин охӀла ша дерриге дӀагуллур ду-кх. وجمعوا هنالك فلم يغادر الداعي منهم أحدا. Уьш кхойкхуш хила волуш волу, и тӀехӀоттийна хила долуш долу малайкаш хир ду уьш, цара цхьа а бух ца вуьтуш, ша берриш а ялсаманин охӀла шен билгалъяьккхина йолчу меттигехь дӀагуллур бу уьш. حتى إذا استقروا في مجالسهم. ТӀаккха шай-шайн меттехь, охьаховша хаза меттигаш кечйина, гуттар а чӀогӀа хьошалла дина, охьахевшина уьш болуш, уьш дӀатарбеллачу хенахь кхойкхур ду-кх цаьрга: يا أهل الجنة, ялсаманин охӀла. ХӀай ялсаманин охӀла, إن لكم عند الله موعدا يريد أن ينجزكموه. Эца АллахӀ Далла гергахь цхьа чӀагӀо ю-кх, и чӀагӀо шуна кхочушъян воьлуш ву-кх и сийлахь волу АллахӀ Дела аьлла. Вукхара эр ду-кх: ما هو؟ Вай хӀоккхул даккхий ниӀматаш деллаш, хӀоккхул яккхий халонаш шаьш хьалха даьккхича, кхин хӀун хир ду те, кхин цул доккха хӀун хир ду те? ألم يبيض وجوهنا ويثقل موازيننا؟ Тхан яххьаш кӀай ца йира цо? Цхьаболуш болчу нехан яххьаш Ӏаьржа еллачу хенахь, уьш дуьхьалш хӀиттинчу хенахь, церан яххьаш кхоьлина йолчу хенахь, АллахӀ Дала тхан яххьаш кӀай ма йира. Диканаш, гӀонаш узучу хенахь, цхьаболчу нехан гӀонаш дазделла уьш хӀаллакьхуьлучу хенахь, АллахӀ Дала шайн диканаш терзан тӀехь узучу хенахь, диканаш даз ма дира шайн. ويدخلنا الجنة, ялсамане чу ма дахкийтира шаьш. ويزحزحنا عن النار, жоьжахатин хьалха ма дехира шаьш. Кхин хӀун хир ду те, кхин сов даьккхина аьлла, тамаш бечу хенахь, فبينما هم كذلك, эцу хьолехь уьш болуш, إذ سطع لهم نور أشرقت له الجنة, тӀаккха цхьана нур хьакхетар ду-кх, эцу нуро ялсамане къагор ю-кх. فرفعوا رؤوسهم, тӀаккха цара шайн кортош хьалаойбур бу-кха, тӀаккха и меттехь царна гур ву-кха, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш а волуш, сийлахь веза а волуш, ша цхьаъ хила волуш волу АллахӀ Дела гур ву-кха царна. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала эр ду-кх цаьрга: «يا أهل الجنة, ялсаманин охӀла, سلام عليكم», аьлла. Шен ялсамане бахана хила болуш болчаьрга иштта эр ду-кх цо. ТӀаккха вукхара дуьхьал жоп лур ду-кха: «اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام», аьлла, иштта чӀогӀа сийлахь волчу АллахӀ Делера оцу ялсаманин охӀлано иштта салам хьаоьцур ду-кха. فيتجلى لهم الرب تبارك وتعالى يضحك إليهم. Сийлахь волу АллахӀ Дела оцу ялсамане чу бахана хила болуш болу шен лайшна дукха чӀогӀа реза хилла, иштта гучувер ву иза, цо эр ду-кх: «Ялсаманин охӀла», аьлла. فيكون أول ما يسمعون منه تعالى. Оцу АллахӀ Делера царна уггар дуьххьара хезна долуш дерг хӀун ду аьлча: «أين عبادي الذين أطاعوني بالغيب ولم يروني». Мичахь бу хӀинца? ХӀинца совгӀат дийр ду-кх ша, хӀинца базбийр бу-кх ша, дуьнен чохь ша гина а воцуш, шайна къайлаха доллушехь, ша гина воццушехь, ша цхьаъ а вина, шена Ӏибадат а дина, шена муьтӀахь хила болуш болу нах мичахь бу уьш? فهذا يوم المزيد, тахана ду-кха ша совгӀаташ дан де ду-кх тахана аьлла. ТӀаккха массеран а, ялсамане болуш болчарна массара а цхьатерра цхьаъ эр ду: «قد رضينا فارض عنا». Я АллахӀ, тхуна хьоьгара хӀинца дезарг, тхо-м реза хиллера, хьо тхуна реза хилар ду-кх аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цаьрга эр ду-кх тӀаккха: «يا أهل الجنة, ай ялсаманин охӀла, إني لو لم أرض عنكم لما أسكنتكم جنتي». Ша шуна реза ца хиллехьара, ша шу ялсамане чу дохкуьйтур ма дацара аьлла. Иштта тахана вай къахьегахь, тахана вай АллахӀ Дела реза ван гӀертахь, вай дегӀан лаамаш вай доло а дина, дегӀан лаамаш доло а дина, Къуръанций, суннатций а и дегӀан лаамаш бехка а бихкина, Къуръано, суннато магийнарг доцург, цул дехьа хӀума доцуш, нагахь санна вай нисдала, тахана вай дика белхаш бахь, дика Ӏибадат дахь, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ вай къахьегахь, оццул чӀогӀа баккхий лерамаш а, даккхий совгӀаташ ду-кх вайга хьоьжуш. أيها المسلم, ай бусалба стаг. إياك أن تكون ممن قال فيهم يحيى بن معاذ. Варилахьний, хьо ма хилалахьний, МуӀаз кӀант Яхьъяс аьлла хилла болуш болчарах ма хилалахьний. ХӀун аьлла хилла те цо? عمل لسراب. Цхьа а бух боцуш Ӏамал йира ахь. قلب من التقوى خراب. Хьайн даг чохь Делах кхерарх хӀумма а дацара хьоьгахь, боху цо. وذنوب بعدد الرمل والتراب. Лаьттахь йолуш йолу гӀамар, хӀора иза гӀамара буьртиг цӀарах къинош деара ахь. ثم تطمع في الكواعب الأتراب. Цул тӀаьхьа оцу ялсаманин мехкаршех сатуьйсуш ву хьо. هيهات, гена ду хьуна, иштта хьо мел ву, оцу совгӀаташка хьо кхача гена ву хьуна, иштта ойла йеш хьо валахь а, хьайн луъург лелош волуш, хьайн даг чохь Делах кхерар доцуш, ахь деш хила долуш долу Ӏибадат дан ма-дезза деш воцуш, АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш воцуш, оцу ялсаманега хьо сатуьйсуш валахь, хьо вех ву хьуна, мел хӀума а йоцуш вех ву хьуна, أنت سكران بغير شراب. Мел хӀума а доцуш, малар мелла а воцуш вахош хила долуш долу вех ву хьуна. تريد الجنة وأنت تنام عن صلاة الفجر, элира цо. Ялсамане езаш ву хьо, Ӏуьйра ламазан наб беш ву хьо. تريد الجنة وأنت تأكل الحرام. Ялсамане езаш ву хьо, хьарам рицкъ дууш ву хьо. وتشهد الحرام. Ялсамане езаш ву хьо, хьарамчуьнга хьайн бӀаьрг хьежош ву хьо. Ялсамане езаш ву хьо, хьарам долчуьнга хьайн лерг ладугӀуш ву хьо. فتب من ذنوبك, хьайн къиношех тоба дойла ахь. فتب من ذنوبك, хьайн къиношех тоба дойла ахь. وابك على عيوبك, хьайн сакхталлаш, нехан сакхталлаш Ӏадда а йитий, хьайн сакхталлаш тӀехь велхалахьний, хьайгара сакхталлаш дӀаяха хьажалахьний. وإياك أن تحرم النعيم المقيم في الجنة بلذة ساعة فانية. Дуьнен чохь йолуш йолу хан, дуьнен чохь цхьана сахьтехь я цхьа кӀеззиг хила йолуш йолчу хенан чохь дӀадер долуш долу хӀума, мел доккха хӀума хьоьга кхаьчнехь а, мел доккха дуьненан хьесапехь, мел доккха ниӀмате хьо кхаьчнехь, и бахьана долуш, даиманна хин йолуш йолу ялсамане хьайна ма яхкийталахьний, оцу ялсаманенах ма валалахьний, элира. Цундела, бусалба вежарий, аса МуӀаз кӀант Яхьъяс вайн массарна беш хьехам бу кхара. Вайн массарна беш хьехам бу кхара. Ӏибадат де бах цо, цӀенна АллахӀ Дела реза вахийташ Ӏибадат делашни, шайн даг чохь Делах кхоьруш хила долуш долу шайн дегнаш хилийталашни. Цуьнан хӀун дан деза? Делах кхерарехь дог цӀан муха дан деза аьлча, уггаре хьалха и дог цӀандеш хила йолуш йолу хӀун ю? Иза дера ю а, мотт а бу шуна, бӀаьрг бу шуна. Мотт а бу шуна, бӀаьрг бу шуна. Мотто ахь Дела хьехаварца, ахь зикарш дарца, ла илаха иллаллах бахарца, ахь астагӀфируллах бахарца цӀанлур ду хьуна иза. Иштта бехло хьуна нагахь санна, эцу маттаца хьайн хеттарг хьо юьйцуш валахь, нехан сакхталш хьо юьйцуш валахь, нахана гӀийбаташ деш хьо валахь, мотт эладита лелош хьо валахь, нехан йоьду зудчунна тӀехь галдаьлларг дуьйцуш хьо валахь. Эцу кеппара бӀаьрг бу хьуна, и дог нагахь санна хьо цӀандала лаьаш валахь, хьан дог цӀандеш, нагахь санна эцу бӀаьрга ахь дола ца дахь, хьан дог бехдеш хӀума ю хьуна и бӀаьрг а. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга омра дина-кх, бусалба вежарий, шега хьажар хьарам долчуха шайн бӀаьрг Ӏовлалашний, и дӀахьажабелашний, цига ма хьажалашний бохуш, вай хьехамашкахь дийца а дуьйцу иза даиманна а. АллахӀ Дела реза воцчуьнга нагахь санна ахь бӀаьрг хьажош бацахь, хьайн бӀаьрг хьо дола деш валахь, эцуьнца вуно чӀогӀа йоккха ял хуьлуш ю хьуна Далла гергахь, эцуьнца хьарам долчу ахь бӀаьрг хьажош бацахь, маттаца АллахӀ Дела хьехош, маттаца галдаьлларг хьо дуьйцуш вацахь, цхьа а шеко йоцуш, даг чохь йолуш йолу цамгарш дӀа а евлла, даг чохь АллахӀ Дела везар дуссур ду хьуна эцу хьайн даг чу. АллахӀ Делан дин дезар дуссур ду хьуна, Делан элча везар дуссур ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цӀанлур ду хьан дог, тӀаккха хаалур ду хьуна ахь деш хила долуш долчу ламазийн чам, тӀаккха бен хаалур бац хьуна эцу Ӏибадатан чам, тӀаккха хаалур ду хьуна Ӏуьйра ламазанна я тахӀаджуд ламазанна хьалагӀаттаре мах тӀаккха хуур бу хьуна. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхойкху, ай бусалба вежарий, эцу ялсаманен кхойкху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Эцу ялсаманен чу дуьйла боху вайга. Цундела цу кечам бан беза вай, къахьега деза вай. АллахӀ Дала боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Сихо ейша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. Сихо елашний, ша шайн гечдеш хила долуш долу Ӏибадатан сихо елашний. Ша шайн гечдеш хила долуш долу Ӏибадаташ даре сихо елашний. Иштта ша оьгӀазвахийта хила долуш долу белхашах тоба даре сихо елаш боху маьӀна ду цу юкъадогӀуш. Иштта ялсаманенга сихо елашний, шен шоралла стигланаш, лаьтта оьццул шуьйра хила йолуш йолу. АллахӀ Далла бен хуур дац, и моццул шуьйра ю. Иштта ялсаманен кхойкху сийлахь волу АллахӀ Дела ву вай. Кхечу аятехь: «سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض». Кхечу аятангахь къийсамаш бе боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ялсамане чу даха къийсамаш бе боху вайга, амма АллахӀ Дела къамел аса Къуръан чохь вайга хьадина ма дай и къамел, Ӏаьрбиша шайна дина ма дац и къамел, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха бахкийтина болуш болу пайхамарш цхьацца заман, цхьацца къаьмнашна тӀебахкуьйтуш хиллехь а, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь мел долчу адаманна, джиннашна а ваийтина вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нохчашна а ваийтина, гӀалгӀашна а ваийтина, хьайн луъург хьаваккха, массарна а ваийтина ву Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ваийтина ву иза, цундела цхьаболчарна моьтту, эцу Ӏаьрбашна деш ду и къамел. ХӀан-хӀа, хьо бусалба валахь, АллахӀ Дела хьо цхьаъ вина валахь, ялсаман охӀлан хьо хила лаьаш валахь, хьоьга деш ду-кх и къамел. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀлан дойла вай, бусалба вежарий. Юха тӀаккха боху вай, АллахӀ Далла тӀе беш хила болуш болу некъ, иза ялсаманен чу ваха хьо нагахь санна некъ бан гӀерташ валахь, и ялсаманен кечам хьо бан гӀерташ валахь, валлахӀи, биллахӀи, хьо дош долу хьолехь, хьо маьждиг чу гӀур бен и некъ хьуна балур болуш бац хьуна. Хьо чу ваха а хиъ хьуна хӀумма далур долуш дац хьуна. Хьо санна бусалба вежарш юххе охьа а хиъ, зукар деш хила болуш болу, Къуръан доьшуш хила болуш болу нахана улле гӀертарца бен, хьан ойла талур йолуш яц хьуна. Оцуьнца царний бен, хьан ойла талур яц хьуна, АллахӀ Дела везар хьан даг чу догӀур дац хьуна. АллахӀ Дела реза волу сакхталш дӀа а йойр яц хьуна. Цундела АллахӀ Далла уггар дукха езаш хила йолуш йолу меттиг шу ма аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара маьждигаш. АллахӀ Далла уггар дукха езаш меттигехь вай хӀунда дац те? Оцунах ойла хӀунда ца йо те? ХӀоразза шайга хӀунда олуьйту те аша? Цхьаболчарна ас дукха дуьйцу моьтту. Соьга дукха дийций, шуна эхь хӀунда ца хета те? ХӀунда ца догӀу вай маьждигаш чу? ХӀунда ца до вай тахӀаджуд ламаш? ХӀунда ца до вай жамаӀатехь ламаш? «Хьаййа Ӏала салат» бохучу хенахь маьждиг хьалха дӀа хӀунда доьлху вай? Ӏуьйра ламаза молла кхойкхучу хенахь дӀа хӀунда доьлху вай? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг улле дӀагӀур ма вац хьо молла кхойкхуш волуш, Молла кхойкхуш волуш, «Хьаййа Ӏала ссалат, фалахь» бохуш, цуьнга бохуш доцу, маьждигехь дӀагӀур ма вац хьуна, билггал мунафикъ стаг бохуш хилча, вай хӀунда ца кхоьру те? Вай кхера ма деза, вай ойла ма еза, бусалба вежарий. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла-кх вайга: «Я айюхаллазина аману ттакъуллахӀ», хӀай ийман диллина нах, шех кхералаш. «Валтанзур нафсун ма къаддамат лигӀадин», хӀора ву а шега валар а деана, дуьнен чохь долуш долу шен Ӏибадат дӀахаьддачул тӀаьхьа, шена ойла а яй, тахана ша велча, тахана ша велча, шен Ӏамал-Ӏибадат дӀахедар ю, Далла гергахь кӀелхьарваллал бахьана лелийний те ас? Дела реза веш хӀумма диний те ас? Ас хьанна гӀо дина те? Со хьанна орца ваьлла те? Со АллахӀ Далла сужуде вахана маца вилхина те? Я ас моццул тахӀажжуд ламазаш дина те? Я ас моццул марха кхаьбна те? Я ас моццул Къуръан дагахь Ӏамийна те? Я ас моццул ла илахӀа иллаллахӀ аьлла те сайн дахарехь? Я со моццул Делах кхоьруш вилхина те бохуш? АллахӀ Дала хӀоранге вайга шен догӀмашна хьесап де боху. ТӀаьхьа нисдала деза вай, вай догӀмашна хьесап дан деза вай, АллахӀ Дела реза волчу хьолехь нисделла, аса ялсаманен чу дӀадахка кечам бан беза кхо, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай, дика бохбар тӀехь тавфикъ лойла вайна, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Вассаламу Ӏалайкум.